Merhaba arkadaşlar, akşam üzeri geldiğimiz yer ve bulunduğumuz yer çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi de Alev'in ve odunların yaklaşıyoruz. Güzel bir ortam yaratmak için serin havada da güzel oluyor. Ve açıkçası mükemmel bir doğasıyla sağlam bir yer. Mesela burada bütün riskli olan her şey mevcut var. Gözleme, köfte vesaire yemekler yenir. Yol üzerinde burası Sapanca 40 mevkisinde olup bu tesisin içini görmeniz ve içeri gezmeniz lazım. Aynı zamanda Muğla önlerinde kiralık yapılan tesisin. Hoşçakalın.